Ense garende pasa pintu nak kunci bakuro-kuro kolai yuwo mande kabaminantu cari orang sarupo ambo. Nan kalunggo yo balai baru dalam daerah Rangkuranyi ambo buruak tapi lai guru tiok bulan tarimo gaji lai kapakan kakuranyi bali lontong buikan sate dijual di pasar alai lai bana tiok bulan tarimo gaji gajinya potong rong BPD SK tu bana la tagadai. Untung pandai badan kaladang dalam sapara le pisang manis. Untung pandai badan bategang mulai dalam batin manangi. Untung pandai badan bategang mulai dalam batin manangi. Mencari para salah banyak. Panangguangan entah di mana sisi yang tak elok.